Софа Хантрыгә-иԥҳа Агәмааԥҳа диит 1938 шықәсазы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан. 1956 шықәсазы дҭалоит Шьоҭа Русҭавели ихьыӡ зху Қарҭтәи атеатртә институт, дагьалгоит 1960 шықәсазы. Иара уи ашықәсазы Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны аусура далагоит, иара убас дҭалоит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа. Далгоит 1965 шықәсазы. Уи ашықәс инаркны 2000 шықәсанӡа аус луеит амузыкатә ҵараиурҭаҿы. 1998 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус луеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет актиортә ҟазара аҟәшаҿы. Атеатр аҿы иаԥылҵеит 70 инареиҳаны ахаҿсахьақәа. Еиҭалгеит Чехов ипиеса «Амышә», Гьаргь Гәлиа иҩымҭа «Аԥҳәыс аагара» ԥсыуала, Гарсиа Лорка «Дон Перлимплин ибзиабара», Пьер Руда «Акәтаӷь ҵны аџьыкҵәаҵәа аҭаны», Фазиль Искандер «Харлампи Деспинеи», «Арбаӷь», «Сҭыԥантәик иҳәамҭа», «Инхон лагажәики ҭакәажәики», «Иҵасхәым ачыс», «Шекспири аџьмақәеи», «Ажьақәеи арқьымаҭқәеи». Софа Агәмааԥҳа иқәлыргылахьеит аспектакльқәа 10, лнапы иҵылххьеит асценариақәеи аинсценировкақәеи быжьба. Арольқәа налыгӡахьеит афильмқәа жәба рҿы. Иаԥылҵеит ателефильмқәа ԥшьба. Софа Агәмааԥҳа иреиӷьу арольқәа рзы иланаршьахьеит еиуеиԥшым аҳамҭақәа. 1967 шықәсазы Софа Агәмааԥҳа иланашьан Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ. 1985 шықәса раахыс Аԥсны жәлар рартист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент. Софа Хынтрыгә-иԥҳа, бзиала шәаабеит ҳдырраҭараҿы, «Ақашьыдраҿы». Иҭабуп. Сара излаздыруа ала, аурыс шәҟәыҩҩцәа, апоетцәа аӡәырҩы, Пушкин иоума, Гоголь иоума, Есенин, Островски, Маяковски, ирацәаҩӡоуп даараӡа, дара рнапы иҵаҵаз арҿиамҭақәа ҟазара дула угәаҵанӡа инеиуа иаԥхьоз. Ҳара ҳаԥсуа литератураҿы, ҳпоезиаҿы убас еиԥш иҟаз, мамзаргьы иҟоу ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа шәԥылахьоума? Ас, абри асахьаркыра аԥхьара ҳәа, исахьаркны ибзианы иаԥхьо. Исахьаркны аԥхьара ҳәа иҟоу ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, урҭ раԥхьашьа зынӡа ихазуп. Урҭ дара ирыҩуеит, дара ишырҭаху иаԥхьоуп, иаԥхьоит, уи азин рымоуп. Ҳарҭ аԥхьаҩцәа ҳәа иԥхьаӡоу, актиорцәа роума, егьырҭ аԥхьаҩцәа аҟазацәагьы, апрофессионалцәа, апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи шаԥхьо ҳаԥхьар ҟалаӡом. Уи ус иаҭахӡам ҳәа иԥхьаӡоуп ҳара ҳпрофессиаҿы. Убри аҟынтә ҳара ҳшаԥхьоз зынӡаск даҽакуп, иара убриоуп абри Аԥсуа университет аҿы ҳара ҳмаҭәаргьы зызку. Ну, исахьаркны аԥхьара темас излашьҭышәхыз ала, шәара занааҭла иахьа ишәзааигәамзаргьы, зҵаарак шәысҭар сҭахуп. Сара акырынтә игәасҭахьеит ателехәаԥшрала арепортажқәа аныҟоу, иаҳҳәап, аҵаҩцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Ирыԥхьоит. Насгьы ажәабжь анеиҭарҳәогьы здыруеит ишеиҭарҳәо, ринтонациоума, ртональностьоума, угәы ааихьнашьыртә, убас иҳәҳәацәаны, рыбжьы ҭыгацәаны, ишԥыкәу, угәаҵанӡа иаауаны акәымкәан, ҽакала абас аԥхьашьа ыҟоуп, раԥхьашьа ыҟоуп, сшәазҵаар сҭахуп, убас иҟамзарц азыҳәан, арҵаҩы убри иақәнаго адырра имазароума, иаҳҳәап, ахәыҷқәа ажәеинраалақәа анырҵо, мамзаргьы ажәабжьқәа анеиҭарҳәо, ииашаны исахьаркны аԥхьара азыҳәаны. Дазыҟаҵома ҳарҵаҩы иахьа убас еиԥш илшартә? Сара исарҳәо, ииашаҵәҟьаны, гәаартыла ишәҭахызар, астудентцәа, абас ишәҳәо анысҳәа, ҳара ус иаҳдмырҵаӡеит ҳәа лассы-лассы иҽԥныҳәаны исырҭоит, иаҳдмырҵаӡеит ҳәа. Нас уи сара исыздыруам, иахьынӡаиашоу, иахьынӡаиашам, аха уеизгьы аҵаҩы, арҵаҩы инапы дыдҵаны данаауа, идыруазароуп, идыруазароуп, аурысқәа ишырҳәо еиԥш, азбука. Уи закәи? Логикала аԥхьашьа. Ус акәымкәа ирԥшӡаны арифмеи аритми иҳарԥшӡоит ҳәа ианалаго, уи иарԥшӡаӡом, ажәеинраала иаҳа еиланарҟәуеит, иара аиҭаҳәа акәзаргьы убасоуп. Исахьаркны аԥхьара ҵакыс иамои? Исахьаркны аԥхьара ҵакыс иамоу убриоуп, автор исахьаркны иаԥхьо, автор ихьӡала даԥхьоит, аха автор духаршҭны иара ихатәаны иҟаиҵароуп, иара иҽалархәны, иара иибаз, иара иаҳаз ала абас ирызнеигароуп, аудиториа дахьаԥхьо, дахьықәгылоу аҵаҩцәа роума, арҵаҩцәа роума, ахәаԥшцәа роума. Иара ихатәны иҟамлар аӡәгьы дизыӡырҩӡом. Шәыбзиақәа! Бзиала шәаабеит акафедраҿы. Ҳдырраҭара бзиа избо, иазҿлымҳау, есымша иазыӡырҩуа. Иахьа акафедра дсасны даҭоуп Аԥсны жәлар рартистка, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Софа Агәмаԥҳа. Бзиала шәаабеит. Сара иахьа исҭахуп ишәзеиҭасҳәарц хәыҷык, шәаргьы ижәдыруазар акәхап, аха еиҭашәгәаласыршәоит ижәдыруазар, абри шәара шәпрофессиа иалшәхыз алитература аҭҵаара, алитература азҟазара, абарҭқәа зегьы иҵегь ирыхәаша, иҵегь иаҳрызкша, даҽа ԥыҭк изырҭбааша, шәара ижәдыруазар, ишәымдыруазар ада ԥсыхәа зшәымам, акык-ҩбак шәгәаласыршәар сҭахуп, азин сышәҭозар. Шәаргьы ижәдыруеит, ҳаргьы иаадыруеит, абри исахьаркны аԥхьара ҳәа иахьа атема иҟоу хәыҷык игәыгәҭажьуп ҳара ҳҿы Аԥсынтәыла. Уаанаӡа асовет ҳәынҭқарра аныҟаз иаҳа еиҿкаан ибзианы. Сара исгәалашәоит, 1963 шықәса рзы сара аинститут салганы санаа, шықәсык аҟара анааҵ аамышьҭахь, абра афилармониаҿы еиҿкаан, иҩны иҟан алекциа Фазиль Искандери Ваниа Тарбеи ирыҩыз. Абри ҳаԥхьон Аԥсны ашколқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы, иара убас хабалакгьы. Убасҟан исгәалашәоит иахьагьы ишазыӡырҩуаз, даара ргәы иахәаны, уажәада ирмаҳаӡацшәа ишрыдыркылоз абарҭқәа ртәы. Сара излаздыруала, ари хымԥада иаҭахуп шәара шәфакультет аҿы. Шәагьахысуеит ииашаҵәҟьаны. Зны-зынла агәынамӡарақәа шәареи сареи ҳабжьара ианыҟало ыҟоуп. Избан, шәаԥхьа анысҳәалак, убас шәаԥхьоит, ишԥасҳәари, абарҭ апоетцәа шаԥхьо еиԥш. Арифмеи аритми еиқәыршәаны, хәыҷык инароуны, хәыҷык ашәаҳәарахь инеиаго абас шәаԥхьоит. Шәарҭ азин шәымаӡам ус аԥхьара, ҳаргьы азин ҳамаӡам актиорцәагьы, аԥхьаҩцәагьы ус еиԥш аԥхьара. Ҳара ҳзы ихадоу алогика. Узыԥхьо автор ииҩыз уара иухатәны аҟаҵара, иаҵоу аҵаҵӷәы аарԥшра, насгьы абас цәажәарак ашҟа иеиганы уаԥхьар, ус акәымкәа, ирԥшӡаны ҳаԥхьоит, арифмеи аритми еиқәҳаршәоит ҳәа шәалагар, уи зынӡаск даҽаџьара шәарблахьоит. Ииашаны шәаԥхьар, логикала шәаԥхьар, арифмеи аритми ианакәызаалак ажәеинраалаҿы иара ахы еиқәнархоит, ажәеинраалагьы ԥшӡахоит. Апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа, урҭ дара иҩуеит, дара ирусуп ишаԥхьо, уи дара азин рымоуп ишаԥхьозаалак. Уи азын, избан абри абас дзаԥхьо ҳәа аӡәгьы ҳазиаҳәаӡом. Аха шәареи ҳареи ииашамкәа ҳаԥхьар, иҳарҳәар алшоит абас изыҟои ҳәа. Убри аҟынтә иахьа ԥыҭк хадара злақәоу акык-ҩбак аҿы шәааԥсангьы шәыҟоуп, избоит, сазааҭгылар сҭахуп. Абас, ари ара Ҳаԥсынтәыла мацара акәӡам, анкьагьы абас игәыгәҭажьны иҟан абри исахьаркны аԥхьара, абас иҳәоит Чехов зны иҩызцәа рҿы дааины, сара, иҳәеит, ишәысҭоит гәырӷьаҿҳәаша, иҳәеит. Изакәи ҳәа аниазҵаа, абри ҳауниверситет аҿы, иҳәеит, Москватәи ауниверситет аҿы иаадыртит амаҭәар ҿыц, иҳәеит. Адекламациа, иԥшӡаны аԥхьарра, араторра, исахьаркны аԥхьара, абарҭқәа зегьы ԥсыхәа амаӡам аинтеллигенциа рҿы. Ари руалԥшьоуп аиуристцәа, ари руалԥшьоуп алекторцәа, ари руалԥшьоуп апрофессорцәа, ари руалԥшьоуп, ажәакала, аинтеллигенциа зегьы. Ҳашԥазнеири абыржәы абри абас еиԥш аинтерес аҵаланы иҟаларц азы? Чехов ииҳәозгьы иашоуп, аха ҳаргьы ҳрылагап раԥхьа аораторцәа рыла. Аораторцәа зхылҿиаауа ианакәызаалак ажәлар, амилаҭ рҿы иҟало аилаҩынтрақәа роуп. Абри аибашьра аԥызацәа хылҿиаауеит ҳәа шырҳәо еиԥш. Аоратор иуалԥшьоуп. Дахьықәгылозаалак, аудиториа аҿоума, астадион аҿоума, адәахьоума, иуалԥшьоуп, иуаажәлар рҿаԥхьа дызгылоу шаҟаҩ ыҟоу гәаҭаны, ибжьы ашьҭхшьа, ицәажәашьа, Апауза ҟалозар, апауза шыҟаҵатәу, абарҭқәа зегьы дызҿлымҳазароуп. Насгьы акраҵанакуеит иҭеиҭԥшы. Иҭеиҭԥшгьы акраҵанакуеит. Иҭеиҭԥшы анысҳәалак, шәгәы иаанамгааит, уеизгьы-уеизгьы дыԥшӡазар ҳәа. Мамоу, иҭеиҭԥшы, иҽеилаҳәашьа, ихымҩаԥгашьа. Демосфен иазҵааит. Иаҭахуи абри уоратор бзиахарц ҳәа ианиазҵаа, ус иҳәеит: «Жесты, жесты, жесты», иҳәеит. Ииашаҵәҟьаны ажест. Шәара ижәдыруеит ажест закәу, ари латин бызшәоуп, иаҵанакуеит ажәа. Ажест ажәа иахылҿиаароуп. Агьиабжьара ажест иԥшӡоуп ҳәа ас унапы еиҵухт ҳәа акәашацәа реиԥш уи егьуҳәаӡом. Ажест уара уҩнуҵҟатәи угәеибафара, унерв, уажәа иуҳәо аҵакы ианахылҿиаалак, убасҟаноуп ажест ианиашахо, уаргьы уанышьҭнахо. Ажест иханарҭәаауазароуп ацәажәара, ажәа аҳәоу. Абри ижәдыруазароуп шәаргьы, избанда шәара шәпрофессиаҿы шәара шәҿгьы ҟалоит ажест, избанда уи ада ҟазшьа амаӡам. Иаҳҳәап, уажәы сааҩнашылт иахьа, иаҳҳәап, ашықәс ҿыцоуп. Сара иҟасҵароуп ажест, ҳәарада, уи ажест ахылҿиаароуп сара сгәаҭаҟынтә. Ишәыдсныҳәалоит ашықәс ҿыц. Вот, пожалуйста, ажест ҟалеит. Ус акәымкәа, ишәыдсныҳәалоит ашықәс ҿыц ҳәа, нас ас ҟауҵеит ҳәа, уи ҟалаӡом, уи аӡәгьы дазыӡырҩӡом, иарччоит, жәымбои, абрагьы иарччеит, иашоуп, уарччоит. Абарҭ алекторцәа, аораторцәа рахьынтә иалкаау ҳәа иԥхьаӡан ҳара ҳҳәынҭқарраҿы усҟан асоветқәа Ленин, Цицерон. Аоратор иҩны ихы ақәыжьны ас мацара даԥхьо далагар, изыӡырҩӡом. Уи иҩны имазар ҟалоит цифрақәак акы, аихшьалақәагьы акы ихашҭыр ҳәа дызцәшәо, аха иҩыргьы уиаҟара ихадымкылаӡакәа иара дызҿацәажәо иахәаԥшцәеи иареи еимаданы иҟалароуп. Еимаданы иҟаларц азы дрыхәаԥшуазароуп, ибозароуп. Ирҳәоит Ленин дзахьаҭам ораторын ҳәа. Ленин, иашоуп. Ленин дзахьаҭам ораторын, ажестгьы иман ирацәаны цәгьала, аха уи ижестқәа иара игәеибафара иахылҿиаауан. Нас актиорцәа дуқәа ихәмаруан Ленин ироль, аха Ленин ироль анырхәмарыз урҭ абанҭ ижестқәа, ицәажәашьа иҟаҵо иқәлар, уи уарччон. Уи акомедиахь ииасуеит, иҟалаӡом. Убарҭқәа зегьы дара ирхатәны ианыҟалалак, убасҟаноуп уаназхәыцуа, ианбзиахо. Ҳара ҳатеатр аҿы Ленин ироль дыхәмаруан, убригь ижәдыруазар сҭахуп, ҳактиор ду, иԥсаҭа бзиахааит, дыԥсхьеит, Рузумбеи Агрба. Умакашәа деиԥшны иҟалҵон агримиор, нас ицәажәашьа, иныҟәашьа, абри зегьы иара, ҳәара аҭахума, Ленин иԥсы ҭаланы даама уҳәа иугәалашәон, дугәаланаршәон убас. Доратор дуӡӡоуп ҳәа дыԥхьаӡоуп Цицерон, аха ирҳәоит убасгьы, Цицерон иажәахә иҩуан еснагь ҳәа. Ииашоуп, Цицерон иажәахә иҩуан, аха даԥхьаӡомызт. Ус ҿырҳәала иҳәон, иара убас дазнеиуан. Иаҳҳәап, алекторцәа, шәара ишәымоуп, шәмаҭәарқәа рҿы еиуеиԥшым алекторцәа. Урҭ руалԥшьа изакәи убарҭ руалԥшьа? Урҭ руалԥшьа аораторцәа излареиԥшым акы ыҟоуп, излареиԥшым убриоуп, адәахьтәи ашьҭыбжьқәа дара ирԥырхагамхароуп. Иаҳҳәап, ала шит, иаҳҳәап, асаби дҵәыуеит, мамзаргьы цәажәарак џьара иҟалеит, уи дара ҭанамҟьозароуп. Насгьы алектор, алектор шәара бзиа даныжәба, шәанизыӡырҩуа, дааиандаз ҳәа шәанизԥшу, иара убас егьыҟалароуп. Ус ианыҟамла, убри зҿы иҟамлаз алектор, уи ҳәарада акы игуп, иара дацклаԥшроуп. Иҟоу, иаҳҳәап, ашә аартны дааҩнашылт алектор. Шәара уаанӡа акы шәалацәажәон, ма акы шәарччон, шәыбжьы рдуны шәцәажәон. Иаразнакы инапы кәшаны аӡырҩра ҟашәҵа ҳәа далагар, ииашаӡам. Еиликаароуп раԥхьа шәара шәызлацәажәоз закәу. Убри иҽалаирхәыроуп, убри иациҵароуп, нас убри иашьашәалоу иаргьы ак цәырганы иҳәароуп, ус-ус ашьшьыҳәа шәҽеиқәышәкуеит, нас диасуеит иаргьы илекциахь. Еилышәкаауа? Ус акәымкәа, иаразнакы ара апалач дыргыланы ус ара аӡәгьы даангылаӡом, абас иҽыҟаиҵароуп. Насгьы алектор, алектор иаҳҳәап, нас, ара аскамқәа гылоуп, аскам дықәтәаны ишьапы ыргьыло иара иҟазшьа ҷыдақәа, ҟазшьа ҷыдақәак зегьы иҳамами, ицәыригар, уигьы азин имаӡам. Алаҩаҩрагьы шәара шәҿаԥхьа еснагь длаҩаҩуа, длаҩаҩуа, уигьы ҟалаӡом. Ажест аӡәы жәдыруеит, иҳәарада ԥсыхәа аныҟам, убасҟан иҳәароуп. Иареи шәареи шәеимадазароуп, дшәыхәаԥшуазароуп, еилышәкаауама, еилышәымкаауама гәеиҭозароуп. Нас ауп азыӡырҩрагьы анышәҭаххо, агьеибжьара уигьы илекциа ииҩыз ихы ақәыжьны, мына-мына ҳаԥхьара далагар уи ҟалаӡом. Еилышәымкааи? Ушьҭа ҳаиасыр сҭахуп сара, иахьа сара абра изхасыԥхьаз, сызхааиз зегьы ирыцку исахьаркны аԥхьара. Исахьаркны аԥхьара, ари хәыҷык игәыгәҭажьуп, аха зегь акоуп, зны-зынла исахьаркны аԥхьарақәа ҳрыхәаԥшуеит, аныҳәа ыҟоума, иԥыларак ыҟоума, ҽакоума. Насгьы ҳара Аԥсны имҩаԥыргоит лассы-лассы ашколқәа рҿы олимпиада, исахьаркны аԥхьара имҩаԥыргоит. Сара убри зны ажиури салахәын, игәасҭеит. Аиаша шәасҳәап, сгәы снархьит хәыҷык. Изласнархьыз уи ауп, шәара шәпрофессиаҿы абри ҳәарада, хымԥада усуп, асаби ахәыҷқәа рҿы аус шәымазар, хә-класск, ф-класск рҿынӡа, убарҭ арепертуар шәацклаԥшлоуп ирзалшәхуа. Ахәыҷқәа зны-зынла, абри ахәба-фба рҿы итәоу акәым, инеиҵангьы итәақәоу, ирҟыжҟыжуа адраматә ҵакы змоу иадырԥхьоит. Ииашаӡам. Уи ахәыҷы иԥсихика еилаганы дырҵәыуо ус иашаӡам. Нас иргәаԥхоит, дшаԥхьаз жәбама, дышҵәыуоз жәбама. Уи, убриуа агха шәара ишәмыхьроуп. Шәарҭ шәпрофессиа злаҟоу ала, ҳәарада, шәызегь шәымцаргьы, ашкол аҿы аус шәоуеит, аҵаҩцәа рҟны аус шәоуеит, рызнеишьа шәақәшәозароуп. Убри аҟынтә ахәыҷқәа рҿы аус шәымазар, дара ирызку, аԥсабара иазку, аԥсаатәқәа ирызку, ашәҭқәа ирызку, анацәа абацәа ирызку, абас иҟоу ажәеинраалақәа, амцхә иуцәамкәа абарҭқәа иашәырԥхьозароуп. Хадара злоу абри ауп, зегь реиҳа хадара злоу. Шәанаԥхьо исахьаркны аԥхьараҿы ахәмарра зынӡаск иҟалаӡом. Актиор дыхәмаруеит атеатр аҿы, аԥхьаҩ даԥхьоит. Иаҳҳәап, уажәы шәааи еилаҳаргап, излеиԥшыми актиорцәеи аԥхьаҩи, актиор атеатр аҿы ихәмаруеи? Насгьы иарбан хәҭоу иазҵазкуа дара? Абарҭ рызегьы, актиорцәа адрамаҿы ихәмаруа роума, аԥхьаҩцәа, ашәаҳәаҩцәа, апианистцәа, абарҭ зегьы аҟазараҟны иаҵанакуеит анагӡаратә ҟазара ҳәа изышьҭоу. Анагӡаратә ҟазара. Избан анагӡаратә ҟазара ҳәа изашьҭоу, избан убригьы изаҵанакуа? Изаҵанакуа убри азоуп, даҽаӡә иаԥиҵаз аҟазараҟны, даҽаӡә ииҩыз дара инарыгӡоит. Иаҳҳәап, акомпозитор иҩит асоната. Акомпозитор иаԥиҵеит ашәа. Ашәаҳәаҩы ашәа лҳәоит, апианист асоната дыхәмаруеит даҽакы. Иара убас асахьаҭыхыҩцәагьы. Арҭ рызегьы аҟазараҟны аԥҵамҭақәа аԥызҵо роуп, аха анагӡаратә ҟазара акәӡам изҵазкуа. Анагӡаратә ҟазара иаҵанакуа еиҭасҳәахоит ашәаҳәацәа, апианистцәа, актиорцәа, адраматә театр аҿы ихәмаруа аԥхьаҩцәа. Абри анагӡаратә ҟазараҿы абригь ижәдыруазарц сҭахуп. Зегь реиҳа иаҳа унапаҿы иузаамго, зегь реиҳа ицәгьоу ҳәа иԥхьаӡоуп исахьаркны аԥхьара. Иаҳҳәап, абыржәы Шекспир иҩымҭа зегьы ижәдыруеит, Ҳамлет. Ҳамлет ихәмаруа адраматә театр аҿы, мамзаргьы Ҳамлет иаԥхьо аԥхьараҿы, исахьаркны аԥхьара иаҳа ицәгьоуи, иаҳа ицәгьоу аԥхьаҩ Ҳамлет, абри апиеса иаԥхьо, мамзаргьы Шекспир иҩымҭа иаԥхьо иоуп иаҳа ицәгьоу. Избан иаҳа изыцәгьоу? Ну, ус уахьахәаԥшуа, ихәмаруа аџьа имбо иаҳа иашоуп. Избан иаҳа изыцәгьоу? Абригь еилҳаргап ҳаналацәажәа. Изыцәгьоу убри азоуп, атеатр аҿы ихәмаруа Ҳамлет ироль назыгӡо хәыҷык дзырманшәало, егьхәыҷӡам, ирацәоуп. Изларацәеи? Ҳамлет имаҭәа ишәу, Ҳамлет иреквизитқәа, амаҭәарқәа ихы иаирхәоит, иара иҿаԥхьа дгылоит апартниор, иара ивагылоу иҩызцәа, Офелиа, нас иара аспектакль рхиоуп, асахьаҭыхҩы ирхиахьеит, иҟоуп адекорациа, иҟоуп акомпозитор иазиҩхьеит амузыка, абас иара дхызҽуа, иара дзырԥшӡо, иара ицхраауа рацәаҩхоит. Атеатр аҿы иааиз зегьы, зегьы, рылаԥшқәа зегьы иара имацара ихәаԥшӡом. Изхәаԥшуа рацәаҩуп, ԥыҭҩык иахәаԥшуеит адекорациа шыҟаҵоу, ԥыҭҩык амузыка иазыӡырҩуеит, даҽа ԥыҭҩык илыхәаԥшуеит Офелиа. Абас ахәаԥшцәа рылаԥш иԥсаҟьахоит аҩнуҵҟа. Аԥхьаҩ имаӡам убри ииуа. Даара иҭагылазаашьа бааԥсуп аԥхьаҩ. Аԥхьаҩ маҭәарк аҳасабала дыҟоуп. Как предмет ҳәа аурысқәа ирымҳәои, убас дыҟоуп маҭәарк аҳасабала. Избан, иара даацәырҵит, абасҟатәи ауаа тәоуп иаҳҳәап аудиториаҿы. Имои ицхраауа, дызхьынҳалои? Акымзарак ыҟаӡам. Иара ицәеижьы, иара ихәамц, иара инерв, иара иҩнуҵҟатәи игәыхеибафара, ижест, абарҭ заҵәык роуп имоу, уаҳа акгьы имаӡам. Уи адагьы аспектакль ақәҿиара, иаҳҳәап, Ҳамлет ахьықәгылоу аспектакль иқәдмыргылеи, уи ақәҿиара абзиареи абжьысреи изду ауаа рацәаҩхоит, актиорцәа ирыдуп, ақәыргылаҩ идуп, акомпозитор идуп, убригьы асахьаҭыхыҩ идуп. Ари аԥхьаҩ итәы иара аӡә заҵәык иоуп абри аҭакԥхықәра зегьы зжәҩахыр иқәҳауа. Насгьы еиҭасҳәахоит, итәоу зегьы иара ихәаԥшуа, рылаԥшқәа зегьы иара иаахәоит, ацәҟьара икыду иеиԥш. Убри аҟынтә даара иҭагылазаашьа уадаҩуп ииашаны даԥхьозар, ҳәара аҭахума, ииашангьы иҽаназик, ииашаны даԥхьозароуп. Ишәгәаласыршәар сҭахуп, Москва Ҳамлет раԥхьаӡа акәны иқәдыргылеит 1937 шықәса рзы. Дыхәмаруан актиор дуӡӡа Мочалов зыжәлаз. Насгьы иара иоуп раԥхьаӡа асахьаркыра аԥхьарахь иеизгаз, иаԥхьоз. Абригьы шәасҳәар сҭахуп, ажәлар шаҟа ирыдыркылоз. Мочалов Ҳамлет дыхәмарны дандәылҵлак аамышьҭахь атеатр ажәлар дахьырбо, зегьы иаԥхьа ишьамхышгылон иаразнак. Дгәыдыркылон, рылаӷырӡқәа, рылабжышқәа рҿыҳәҳәо аҵәыуара иалагон. Ҭоуба руан иара иҿаԥхьа, атеатр аҿаԥхьа гәык-ԥсыкала ишыҟазаауа еснагь. Еилышәкаауоу, абриаҟара амч амоуп ароль дуӡӡа абри Ҳамлет анагӡара, ашьҭахь шәара ҳара ҳхаан Ҳамлет акино аҿы иҭихуеит, дыхәмаруеит раԥхьаӡа ихәмаруаз, ихьӡи Смоктуновски иоуп. Алауреатрагьы иоут, ҳәарада, издыруеит, егьи Козинцев иқәиргылоит, убригьы алауреатра иоут. Зны-зынла еиҿдырԥшуеит абарҭ рыхәмаршьақәа. Рыхәмаршьақәа ишԥаҟаз ҳәа. Ус иҳәоит, ирежиссиор иқәзыргылоз ус иҳәоит, уара иухәмаруа Ҳамлет ихаҿсахьа, иҳәеит, иҵоуп аҳалалра, иҳәеит, ииашоуп зегьы, арҭқәа зегьы ихааурԥша, угәеибафарагьы, иҳәеит, уҩнуҵҟатәи угәеибафарагьы, иҳәеит, шәахәаҵас иуныԥшуеит, аха, иҳәеит, уара иулазароуп агәымбылџьбарара, иҳәеит, агәыбылра аауарԥшырц азы ҳәа ус иҳәоит. Надо быть жестоким, чтобы стать добрым, иҳәоит абри арежиссиор иусумҭаҿы игханы иеиҳәоит абри узхәыцла ҳәа. Ииашаҵәҟьаны, убригьы Смоктуновски дазхәыцуан. Абри еиԥш ажәақәа шәгәаласыршәар сҭахуп Смоктуновски ииҳәо аԥхьаҩи иареи рҿы. Абас иҳәоит Смоктуновски Офелиа лҿаԥхьа. Сара зны бзиа банызбозгьы ыҟан, иҳәоит. Офелиа лҳәоит, ааи, апринц, саргьы уи агәра згон, лҳәоит. Ҳамлет иҳәоит, агәра бымгар акәын, агәра бымгар акәын, иҳәеит, агәыразра убасҟак иузхагылом, ажәытәтәи ҳагәнаҳарақәа рышьҭымҭа ҳнымԥшырц азы ҳәа иҳәоит Ҳамлет. Абри аамышьҭахьоуп шәара апиеса шәаԥхьахьазар акәхап, Шекспир ижәдыруеит, абарҭ ажәақәа раамышьҭахьоуп Офелиагьы хәыҷык лхы аҭыԥ иқәҟьаны даныҟалоз зегьы. Избан, уажә иаҳҳәап, абри Ҳамлет ихәмаруа актиор иҳәоит, аԥхьа иара иҳәоит. Шәыхәаԥши аԥхьа ишиҳәо, избанзар, ари ажәақәа Ҳамлет ихәмаруа ианиҳәа, иҿаԥхьа дгылоуп Офелиа. Офелиа длыхәаԥшуеит, лареи иареи еиҿаԥшны еицәажәоит. Аԥхьаҩ иҿаԥхьа дзыҟалаӡом Офелиа. Аԥхьаҩ Офелиа, аурысқәа ишырҳәо еиԥш, дыҟоушәа иаҳирбароуп. Дыҟоушәа иаҳирбароуп, дыҟоушәа длацәажәозароуп, абыржә дылҿаԥшуашәа иҳәароуп. Убри аҟынтә аԥхьараҿы ахадара ус ааннакылоит, ижәдыруазааит абри абара. Акы уаналацәажәо, акы ануҳәо, уара уҽалархәны, уара иубаны, убра уҟазшәа, абыржә улаԥш иахгыланы, кинолентак уахәаԥшуазар еиԥш, абас ианузымҳәа, узыӡырҩцәа узыӡырҩӡом. Ҿырԥштәык шәзаазгар сҭахуп абри ҳара ҳасценаҿ иҟалахьоу. Аибашьра аамышьҭахьоуп. Абри иадҳәалоуп азоуп изшәасҳәо. Аибашьра аамышьҭахь афилармониаҿы иқәгылон ҩыџьа актиорцәа, аӡәы Амиран Ҭаниа иакәын, егьи сара сакәын. Убас иҟоуп, нас, аибашьра аамышьҭахь шәара шәхәыҷқәоуп, ишәыздыруам, аха ауаа атрофеиқәа идырҳәҳәалон. Абри акәын, нас, ирымаз, ирыхӡыз зегьы ыӡӡеит, егьрымаӡамызт, дасу иԥыхьашәо ҳәа абас иҟан. Амиран Ҭаниа абас иҳәоит ажәақәа. Адашьма асценаҿы данаацәырҵуа, адашьма дықәымгылои? Уи адашьма бықәымгылан ҳәа даҟәихуеит. Избан лҳәоит, уи адашьма, иҳәеит, ари сара иааныскылахьеит, иҳәеит, афилармониаҿы. Сара иааныскылахьеит, иҳәеит. Уаха абри аконцерт ҳшаалгалак еиԥшҵәҟьа абри аӷәы ақәхра салагоит, иҳәеит. Ари лгәы иалсит, уара, сара џьарак шԥасзымки, исыхьи ҳәа. Дшынаԥшы-ааԥшуаз, днаԥшы-ааԥшуа дызԥшуаз, шәҿаԥхьа саҭамзааит, илбеит ашьашьма. Дгәырӷьаҵәа дҟалеит, ашьашьма, лҳәеит. Афилармониаҿы ашьашьма гылоуп, ииашаҵәҟьан. Изхысҳәаауа, убасҟан ахәаԥшцәа иҟарҵаз. Ахәаԥшцәа итәаз зегьы абас ааҟарҵан иааҳәын, инаԥшит абахь, рашьҭахьҟа. Ииашаҵәҟьан, афилармониа аҩныҵҟа азал аҿы ашьашьма абаҟалоз, аха убасҟак агәра ргартә еиԥш иҳәоуп абри, ашьашьма, иҳәоуп абри ибаны. Шәызлацәажәо ус ианакәызаалак ижәбозароуп. Шәара ианышәба, нас дара ирыхьызгьы еилыркаан ахәаԥшцәа рнапы еиныркылон. Иалагеит саргьы хәыҷык маҷк сбылыбыҭо сықәхеит. Абри азоуп шәзыԥхьо абара аҭахуп ҳәа зырҳәо аҟазацәа, апрофессорцәа. Аха абара анаҳҳәагьы, зегьы еилагәаны иаразнак зегьы жәбар шәҭаххаргьы иҟалаӡом. Икылкааны абри шәызлацәажәо убри жәбозароуп, убри жәдыруазароуп, убригьы ишәхашәмыршҭын. Зегь реиҳа ихадароу шәара шәпрофессиаҿы, зегь реиҳа ихадароу. Шәара иаԥхьо ауаа шәоуп, ҳәарада, избанда шәпрофессиа убас иҟоуп, шәлитераторцәоуп, шәамыԥхьозар ҟалаӡом, аҩымҭақәа аклассикоума, иахьа иҭыҵуоума, зегьы шәара шәрылахәзароуп, ижәдыруазароуп, избан акәзар, зҿы ус шәымоу аҿар зегьы ирдыруазарц рҭахуп, узсазҵаа сыздырӡом ҳәа шәҳәар, шәарԥхашьоит. Убри аҟынтә шәҽазыҟаҵаны, идырны акласс аҿы шәцәырҵуазароуп, ашкол ахь инеирц зҭаху, иара егьырҭгьы убас ауп ишыҟоу. Егьырҭгьы убас ауп, азҵаарақәа рацәахоит, ианакәызаалак шәара шәҿаԥхьа. Убри аҟынтә шәара ижәдыруазароуп хадара злоу. Шәзыԥхьо атекст иану амацара акәымкәа, ианым аԥхьашьа жәдыруазароуп. Уажәы убас шәгәы иаанаргар ҟалоит, ишԥа, ианым ҳашԥаԥхьо, иабаҟоу иара ҳәа. Ииашоуп. Иара ахьыҟоу жәдыруоу? Ацәаҳәақәа рыбжьара. Иҩны иҟами, абри иҩны иҟоуп, иҩны иҟоуп, иҩны иҟоуп. Ацәаҳәақәа рыбжьара ианымоуп. Изакәи убри ианым, излеилышәкаауеи? Ацәаҳәаҿы иану автор игәҭакы иаҵоу аҵыҵӷәы ииашаны еилышәкаар, ианым абанҭ ацәаҳәақәа рыбжьароуп иахьыҟоу. Убри азоуп, абас иҳәон Станиславски: сара атеатр ахь сызныҟәо, иҳәеит, аҵыҵӷәы азоуп, иҳәеит, атекст аҩнгьы саԥхьоит, иҳәеит, аиаша иҳәеит. Аиаша иҳәеит, атекст, Шекспир аҩны ҳамыԥхьои, иҳамдыруеи, аха Ромео Џьулиетта иоума, Ҳамлет аума, ицоит ҳанҳаҳалак, ҳазегьы ҳцоит, избан акәзар, иахьа убри Шекспир иҩымҭа иаҵоу аҵыҵӷәы ихәмаруа иоума, иқәзыргылаз иоума, ишааирԥшыз, дшазнеиз, иахьатәи аамҭаҿы абри ирҳәарц ииҭаху еилаҳкаарц ҳҭахуп убри, убри аҟынтә ижәдыруаз. Ианыз саԥхьеит ҳәа, ианыз баԥхьеит ҳәа ибызхаӡом, ианым аԥхьашьа бдыруазароуп ҳәарада. Еилышәкаама абри? Ари шәара шәпрофессиоуп. Уажә сара ара актиорцәагьы рыӡбахә сҳәоит, аха ус шәгәы иаанамган, ҳара ҳактиорцәамзар. Мамоу, шәара шәанаԥхьо, актиорра аҭахӡам. Аԥхьаҩ адраматә актиор иеиԥш даԥхьар иашаӡам. Избан акәзар, адраматә актиор уи ахаҿсахьа аԥиҵоит. Аԥхьаҩ иуалԥшьаӡам ахаҿсахьа аԥҵара. Автор, аԥхьаҩ иуалԥшьоу, автор иааирԥшыз ахаҿсахьа ицеиҩшаны автор ихьӡала даԥхьозароуп. Еилышәкаау? Убри аҟынтә ахәмарра зынӡаскгьы иҭахӡам. Шәааи, хәыҷык иаҳгәалаҳаршәап абри. Даара хадара ус злоу акоуп шәара шәпрофессиаҿы адыргақәа. Адыргақәа автор ус баша иқәирмыргылаӡеит. Адыргақәа иаадырԥшуа даараӡа ирацәоуп. Адыргақәа иаадырԥшуеит аҵыҵӷәы, ҳәарада. Адыргақәа аинтонациа хадара шоу. Шоуеиԥшҵәҟьоуп адрыгақәагьы хадара шыруа. Шәааи, хәыҷык абыржәы ҳанагәылаланы еилҳаргап, зегьы ижәдыруеит Баграт Шьынқәба иҩымҭа абаллада «Аҿарпын», ус ами, ижәымдыруеи? Шәахысхьеит. Ашкол аҿгьы шәахысхьеит. Арагьы хәыҷӡак абри еилҳаргар сҭахуп. Уаҩы ишимбац еиԥш, Баграт Баграт иоуп, ҳәарада, идыргақәа даара аԥхьаҩ изыҳәаны иманшәалоуп. Абра хәҭак сышәзаԥхьоит. Шәара ижәдыруеит ари абаллада зыхҳәаау, иҟалақәаз, аҵыхәтәан аб машәырны иҷкәын дшишьуа, абарҭқәа зегьы ҳамдыруеи, автор иаԥиҵаз, ҳәарада, иаадыруеит. Аха азин ҳамаӡам, абри ииуа атрагедиа аҵыхәан ишыҟало аадыруеит. Ишыҟало аадыруеит зегьы. Аханатә абри алахьеиқәҵара аныԥшуа ацәажәара. Уи азин ҳамаӡам. Зынӡаск акгьы ҟамлаӡазшәа ҳалагозароуп раԥхьа ҳаналаго. Ишԥалаго абаллада? Абас иалагоит раԥхьатәи ацәаҳәақәа. Абас далагоит, ихьӡуи, ахаҵа. Агәалагьы имоуп, аха раԥхьа иаҳныԥшӡом. Қыҭак аҿы хара змамыз хаҵа шьахәк дынхон. Хаҭалагьы цәгьара зламаз уаҩыс дырԥхьаӡон. Дынхагәышьан ҟыҟда-ҿыҟда, иаргьы дҭаацәаран. Дныҟәаломызт усда-ҳәысда, дызҿызгьы нас дпрофессормызт, ҽакымызт, хьчаран. Абас иаҳҳәоит. Абар, абасоуп ишалаго, аҵыхәтәан атрагедиа дуӡӡа шыҟалогьы. Уажәы хәыҷык исҭахуп сазааҭгыларц аԥхьа иаан абри аҷкәын ашьхаҟа дигарц даниҳәо аҭыԥ. Абри аҭыԥ ҳаазгылоуп. Абас иҳәоит: «Дад, исҭахуп ашьха снааларц, ҳауа цқьала счарц, сыӡырқәа сыма схаларц, нас убри сыхьчарц. Сҿырпын абжьы усырҳәыган, дара рзы иҟалап, аҭыԥаҿ шьыжьӡа сгылан, ахшца узсырҟьалап. Ушәарацан шәарах жьыла, уааир уааԥсаны, иуԥызгалоит нас хмаҷырла ахырҵәы ӡҩаны». Абас иҳәоит, ну, абрыгь-абрыгь ҟасҵоит сугар ҳәа, дхихыр иҭахуп иаб. Иаахжәаны, сумгаӡои ҳәа уажә иахьатәи аҿара зны-зынла рхы иаҭәыршьуа ииуа аб иҿаԥхьа ари иҟалаӡом. Насгьы абри иажәақәа ахәыҷқәа, ахәыҷы иажәақәа рыла, адыргақәа рыла, ҳара иаабоит ахәыҷы дзакәытә хәыҷу ихарактеристика инҭкааны иааирԥшуеит автор. Абар, иаабап уажә ишиҳәо. Дад, абас далагоит. Вот адыргақәа, дад, аҿарҵәы игылоуп. Дад, иҳәоит ас, исҭахуп ашьха снааларц. Даара иҽынкыланы диҳәоит. Далагоит хәыҷы-хәыҷла иаб изыҟаҵара. Исҭахуп ашьха снааларц, ҳауа цқьала счарц, иҳәоит абас. Нас иҳәоит, сыӡырқәа сыма схаларц, нас убра исыхьчарц. Сҿырпын абжьы уасырҳәыган, урҭ рзы иҟалап. Аҭыԥаҿ шьыжьӡа сгылан, ахшца сырхалап, иаамхьеи, ушәарацан шәарах жьыла, ари зегьы исоуҳәалап нас уахынла, Сасрыҟәа иҭыӡшәа, иаҵәаџьаагьы уашьха тәыла иԥхашт уамашәа. Абарҭқәа зегьы иҳәоит. Нас аус злоу, иара ихадара дыззыҳәац аҿы днеиуеит. Абарҭқәа зиҳәо, иаб диазҵаауеит абас. Дад, аҿарҵәы игылоуп. Исоумҳәаӡои нас? Сумгаӡои, мшәан, нас? Уаҵәы унцауа? Ҳара иаабоит абарҭ ажәақәа рыла ахәыҷы иааӡашьа, ԥсыуала дшааӡо, иаб иҿаԥхьа иҟазшьа дзакәу зегьы абри автор Баграт дуӡӡа иоуп, иааирԥшуеит. Нас иара аҭаҳмадагьы ихымҩаԥгашьа. Ус иҟаиҵар ҟамло, иҟәаҟә днасны егьин, узымгахқәагьы уаҳа мамоу. Убас иеиҳәоит иҷкәын ииҳәаз. Аб дааԥышәырччан, усны иеиҳәеит иҷкәын ииҳәаз. Узгап, дад, узгап. Нас иаабоит аԥсабара асахьа шҭыхьоу, уаҵәы зыхьӡыз рҽеибыҭа, аби иԥеи еиманы, ашьха шыҟоу иалсны рқыҭа рырахә рыԥсаны, нас ацәҳәырашьха, аԥсабара апатреҭ ҭихуеит, ацәҳәырашьха, ашьха ҭбаара, изцон қәыԥчара, ахымш рзы иааԥсеикара, иҩхалт дара. Урҭқәа зегьы рҳәоит, аҵыхәтәан иҟалаз атрагедиа, уажәы ари асценаҿы иқәдыргылар, усоуп ишырҳәо, актиор ҳәарада идыруеит, аха ишидыруа, аҵыхәтәан иҟалараны иҟоу ишидыруа, актиор инымԥшуазароуп. Аԥхьаҩ ҳазааигәахо ҳаналагалак, Иныԥшуазароуп атрагедиа шааигәа. Ҳазыҟаиҵоит хәыҷы-хәыҷла. Ҳазыҟаиҵоит хәыҷы-хәыҷла. Ибжьы аҽеиҭанакуеит. Абас иҟоуп азы, аб данышәа, зны дааԥсахап, дшәарыцан, дхынҳәит хәылбыҽха. Арахәқәа рыла аԥса рымҵан иаакылт икәахха. Дтәоуп дызхәыцуа, ахраҿы ихьыз, егьџьеишьо цәгьаӡа. Иахьа ашьыбжьон абқәа иреиӷьыз акы деиӷьзын, икәкәаӡа иахьаҿахаз. Уа быхәаԥшын, анеира цәгьаӡан. Днахагылеит иаԥхьа икажьын агәышҵа ӷраҵа. Нас иҟалаз иџьоушьаша ус ҟалеит, ишԥаҟала? Ацәахыхра дналамгаӡакәан, ус ыҟоуп раԥхьа, мшәызшәагьы ибеит акацәаара, дагьхыст ишьрысы, уи дацласхан ихаҭҟьара днахаххеит деиханы. Абарҭ ацәаҳәақәа аԥхьа иҳәароуп, абри, афутбол инасо акомментатор ишыҳәоз еиԥш, ампыл анигеит, нас дыҩит уи, нас агол иҭиршәит, абри ԥсыԥ еивгарак ала иҳәатәуп абарҭ. Ԥсыԥ еивгарак ала иҳәатәуп, хымԥада иҳәатәуп, ашьҭахь данынеихагылоу, иҷкәын дышьны дышкажьу анибалак, аб ихымҩаԥгашьа иааирԥшуеит автор. Абас иҳәоит. Уажәы сара издыруеит, хымԥада, иаԥхьақәахьеит, избеит, аҵәыуара иалагоит, мамоу. Ҿырпынк ԥиҟарц днавалазаап, ахәыҷы ихарактеристика иҟалаз закәу. Ҿырпынк ԥиҟарц днавалазаап иаҳәызба хәыҷы кны. Дымшәыз џьыршьан баша ираҳазаап арахә ицәшәаны. Ашьха ҵасым длаӷырӡышар, иалам иԥсаҭа, ажәымҭацәгьа иҽизымшьыр, нас ишԥеиуеи шьҭа? Убыршьҭа иҟаҵатәуп амни абара ҳәа заҳҳәа. Абри ихы шымҩаԥиго аб, аԥсы иахьзи иуапа данықәиҵо. Абас иҟоуп ажәақәа. Абас иҳәоит, сыбла ҭысхит са снапала, шьҭа сдунеи лашьцеит. Иужәша аӡыхь ахы ҵнамхыцызт, макьана уԥшқан. Уан лызхра уалзымааӡацызт, ишԥалуреи уан? Дысзаауеит ҳәа гәыӷра лымоуп, дыԥшуп иахьаҽны. Лмахәҿа ихшьны агәашәаҿ дгылоуп, укәымжәкьаҿ хәыҷы ӡыхны. Даныцәазгьы лыԥхыӡ уалан, уан еиҭамҳәа, уан. Алаба заҵә уанҿаҳәалан, улызнаргашт уан. Изиҳәои ари? Избан акәзар, ашьха, алабақәа ааидԥсыланы аԥсы убра данырҵоит. Нас ашьха аҵәыуара зынӡаск иҟалаӡом. Иҵасӡам ҳәа иршьоит аԥсуаа, иҵасӡам ҳәа иршьоит, егьиашоуп иара. Адгьыл аԥсы дунаҭаӡом ҳәа ирҳәоит. Дузаҟәыгаӡом адгьыл аԥсы. Убри аҟынтә абри игәы мыжда гәаҟашәала ирдарц иҭаххеит. Илаӷырӡқәа аарҳаҭшәеит. Ашәа иҳәошәа ҟаҵаны, ихгьежьуа, анцәа иҿаԥхьагьы иҵасым ҟамҵакәа, иҷкәын хәыҷы иан лышҟа дизгозар ҳәа дыԥшуп. Ашьҭахь аҵыхәа ԥҵәоит абас, аҵыхәа шыԥҵәо ҳҳәап. Арахә икәшеит уахь инхалан, иџьабозшәа иԥшын, имжаҳәаӡо рҽеивахалан, рыхқәа шьҭыхны иркын. Абас шаанӡа аб игәаҟыз, иҿырпын ӷызуан. Агәаҟашәа наҟ изҿеиҩуаз ахрақәагьы гәынқьуан. Аацәылашеит. Аб дабаҟаз? Дыԥсит игәы ԥжәан. Абыржәы иаабароуп. Алоу, аҭыԥ инхалаз ҳаҳәоит. Ала иҳаҭгәын иахьадтәалоу. Ала ууа, аҭыԥ инхалаз аԥсцәа ирхатәан. Абрахь ҳаныласкьалак, убжьы дуны аҳәара иашаӡам. Избан акәзар, ԥсуаҵас ирымҳәои, аӡә данԥслак, еилышьцазар, ихәлазар, аҳәҳәабжь гар руӡом, аԥсы шәоит ҳәа. Убри аԥсы мшәарц азы абас ҳазнеиуеит. Ала ууа, аҭыԥ инхалаз, апауза ҟалоит ҳәарада, аԥсцәа ирхатәан. Абри Баграт Шьынқәба ибалладоуп, абри абра иқәиргыло адыргақәа зынӡа узнавакьакьоуп. Иара ишаҳәаҵәҟьо аҿарҵәи иоума, акәаԥ аума, аџьашьаратә дыргоума, акәаԥ рацәоума, ишаҳәаҵәҟьо, арҭ шәара шәпрофессиоуп, шәара ижәдыруеит иаҭахқәоу, абас мацара иҳәазароуп. Иҳәазароуп. Абриоуп иҟоу. Абри азоуп аԥхьаҩ Данаԥхьо, ибароуп, иҽалаирхәроуп, убра дыҟаҵәҟьазшәа иҽыҟаиҵароуп, нас ауп ахәаԥшцәа анеизыӡырҩуа. Абас рымҳәои аԥсуаа? Ус иҟамлар аӡәгьы дизыӡырҩӡом, ур, ур, ур ҳәа аскамқәа рыбжьы го иалагоит, абас иҟалоит. Убри азоуп аԥсуаа ирҳәоит, ижәаԥҟа-жәамтәы, уа инҟьашьа сыкәашашьоуп ҳәа. Уара уҽалархәны, уара иумбакәа, уара угәы иарсны иумҳәар, сара ҳәарада сызыӡырҩӡом. Абыржәы ишәысҭеит абра акуплетқәак зну. Ари Таиф Аџьба иажәеинраалоуп. Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала, исхашҭуа сыҟаӡам уажәгьы. Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала, убри амҩала саргьы. Уаҳа измадаз, уажә ҳрыԥхьоит, ишәгәаԥхаз сашәҳәа. Нас ҳаргьы ҳаԥхьоит. Уаҳа измада абри абӷьыц? Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала, исхашҭуа сыҟаӡам уажәгьы. Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала, убри амҩала саргьы. Аҳа. Ибзиоуп, уаҳа аӡәыр шәаԥхьар шәҭахума? Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала, исхашҭуа сыҟаӡам уажәгьы. Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала, убри амҩала саргьы. Аҳа, ибзиоуп. Шәааи, уажәшьҭа еиҿҳарԥшып. Сара сгәаныла рызегь еиԥшны иаԥхьеит. Еиԥшны иамыԥхьеит, еиԥшны иаԥхьеит. Аха саҭамзааит шәара шәҿаԥхьаҟа, сара исгәамԥхаӡеит. Сара ишысҭахҵәҟьам сшәаԥхьеит. Избан, уажәы еилаҳкаап. Избан акәзар, ирԥшӡаны шәаԥхьеит. Иара ажәеинраала ишахәҭоу шәаԥхьар, иара аԥшӡара еиқәдырхоит. Еиқәдырхоит. Шәара шәшаԥхьаз ала, аҵаҩы ицәыуадаҩхоит аилкаара. Исҭахуп абыржәы сара сколлега, актиор Аслан Михаил-иԥа абри ажәеинраала даԥхьоит, дшаԥхьо еилыскаарц сҭахуп. Аслан, ҳауҳәо. Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала, исхашҭуа сыҟаӡам уажәгьы. Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала, убри амҩала саргьы. Дгылан амҩан лымацара. Са санлывсуаз, ла дыччон. Сцон аҩныҟа сышлызхәыцуаз, сышлызхәыцуаз исыршон. Дгылан, 17 шықәса зхыҵуаз, са сырԥысын, ла дҽырбон. Сцон аҩныҟа сышлызхәыцуаз, сышлызхәыцуаз исыршон. Ла исызлымҭаз ажәеинраала уажә ишәысҭоит исҭаху. Дышәмышьҭырц, са сеиԥш мариала иччо амҩан ишәызԥшу. Иҭабуп, иҭабуп. Ари уажәы, ари актиорк иаҳасабалагьы даԥхьеит, хәыҷык изхысгәамԥхеи шәа шәзыԥхьаз, арԥшӡара шәалагеит. Изхаҵымлеи, избан акәзар, арифма аритм шҟа шәеиасит. Ианакәызаалак шәацклымԥшлан арифма аритми. Шәара аҵаҵӷәы ииашаны иаҵаҵаны шәаԥхьар, урҭ рхала рхы еиқәдырхоит, егьыԥшӡахоит. Абас шәалагеит иаԥхьоз. Сцон аҩныҟа хәылбыҽхала. Ари иашами, абас иумҳәеи, уҟаҵашьа ҟасҵеит. Изакәу жәдыруа, абас иара амала ари апоет убриаҟара ԥхашьаҩык иакәын, сара иара ибжьы саҳахьеит даԥхьо, ибжьы саҳахьеит, уигьы апоетцәа реиԥш даԥхьаӡомызт, уигьы абас уаҩҵас даԥхьон, уаҩҵас. Сара исҳәаӡом шәара шәактиортә ҟазара аашәырԥшы ҳәа. Амала иаҭахуп, дцон аҩныҟа хәылбыҽхала. Ари хәылбыҽхала шәара ишәыхьыз акоуп, шәара шәҽалашәырхәыроуп, шәара ижәбароуп. Ииашоу аҵаҵӷәы наҵашәҵалак, убасҟаноуп ахы аанарԥшуа. Уажәы исҭахуп хәыҷык ишәасҳәарц, ишԥаԥхьатәу ажәа маана. Ажәа маанагьы шәахымсуеи шәара? Ажәа маана. Ажәа маанаҿы хәыҷык, хәыҷӡык иадамхаргьы иаҭахуп аҟазшьа аарԥшра. Актиор аԥхьаҩ дыхәмарӡом иаҳҳәахьеит, аха абри ажәа маана данаԥхьо аҟазшьа ааирԥшыроуп маҷк иадамхаргьы. Избан акәзар, ажәа маанаҿы ицәырҵуеит аԥсаатәқәа, аԥстәқәа, агыгшәыгқәа, амшәагьы уҳәа, иара ауааԥсырагьы. Убри аҟынтә хәыҷык аҟазшьа аҟаҵара аҭахуп. Еилышәкаауама? Ажәа маана аӡәыр ижәдыруам, сара иаазымгаӡеит иҩны. Кьыршьал Чачхалиа имоуп адунеи азы ажәа маанқәа. Ижәдыруама, ҩ-цәаҳәак аӡәы ижәдыруама аӡәгьы итәоу? Алитераторцәа, сыԥшӡа, бара ибзымдырӡои? Ацәажәара бзиа ибоит, уи быздырӡом, ус ами? Ижәдыруазар бзиан. Убри аҟынтә абра дыҟоуп актиор, сара сколлега, ажәа маана ишаԥхьатәу даҳарԥхьап убригьы, ижәдыруазарц сҭахуп. Суҳәоит, Вадим Абыхәба. Кьыршьал Чачхалиа иажәа маана «Ашәах». Ашәах, жәымаануп аргьы, аҳы. Аӡыҭирҭа дахагылан, аӡы иҭиуан Ҟалмах. Икран хәахәа инаҵаргылан, иааиркуан ашәах. Аха шәала маҷ имазма Ҟалмах есымша? Нас иҩны дагьычҳауазма ас инеиуа лша? Далагеит аргылара, иаразнакы деихан, аӡәыр имазма гәылара ари еиԥш ахан. Аха изымдырит Ҟалмах аус ахыхьцоз, лассы игылоз ашәах ирласны ишкабоз. Ҭоуп. Рыцҳа. Нас уара излоуҳәаз ала уи Драндаҟа дрышьҭит абахҭахь. Абас иҟоуп ажәа маана. Ажәа маанаҿы ахәыҷқәа азыҟашәҵома, аҽакоума, ижәдыруазааит, хәыҷык аҟазшьа аадырԥшлароуп. Аҟазшьа, амшә ацәаҩашьа, амшә ишаҳәаз, абгахәыҷы ҵыхәыршәшәа ишгызмалу, абарҭқәа хәыҷык аарԥшра аҭаххоит аԥхьаҩ иҿаԥхьа. Уажәы ҳазыхынҳәыр сҭахуп, абри зегьы изаҳҳәо, шәара ижәдыруазаргьы ҟалап, аха ишәгәаласыршәоит, избан акәзар, абра итәоуп аҭыԥҳацәа сара сышҟа иныҟәо. Шәаԥхьа анысҳәалакгьы, абыржәы уара аԥшӡа ишуҳәаз еиԥш, иалагоит абас ирхәоуны, ала хәырма, нас амжәа, абас аԥхьара иалагоит. Абас изышәҳәо анысҳәалак, убас иаҳдырҵеит ҳара ҳәа сарҳәоит. Абас уи са исыздырам, ус ишәдырҵоу, ишәдмырҵоу, аха шәара шәзынгьы абас иаҳдырҵеит ҳәа рымҳәароуп. Шәара ижәдыруазароуп шьҭа ииашаны иаԥхьои, имцны иаԥхьои. Аԥхьара ари даара, даара акрызҵазкуа маҭәароуп, зегьы ирылаӡам. Иҟалар алшоит абас, актиор дуӡӡа аԥхьара изымдыруазар. Уи аҟынтә иара иактиорратә иҟазара, ипрофессиа лаҟәӡом, аха дзаԥхьаӡом. Иаԥхьо хазиуп, ари даҽа профессиоуп зынӡагьы. Абри ижәдыруазароуп шәара, аха шәарҭ ишәуалԥшьоуп, еиҭасҳәахоит, хымԥада, логикала адыргақәа шәрыхәаԥшны аԥхьара шәара шәҿаԥхьа аҵаҩцәа ыҟоума, даҽакоума, олимпиадақәа ҟашәҵома, сара исыхьыз шәмыхьааит, ииашаны ишәырԥхьароуп ахәыҷқәа. Ҳазыхынҳәып ажәабжь, арассказ ишԥаԥхьо? Арассказ аԥхьара зынӡа даҽакала иҟоуп. Арассказ уаԥхьозар, хымԥада узыԥхьо уара уҽалаурхәроуп. Уара убра уҟан, уара абри аус убеит, иагьа анкьаӡатәи Самсон Ҷанба ииҩыз акәзаргьы, иахьатәи аамҭахь иааиганы уара уҽалархәны, ҳара иаҳзааигәаны иҟаҵаны абас уаԥхьароуп. Ҳазыӡырҩып уажәы еиҭарак, ара дыҟоуп Аслан Михаил-иԥа, арассказ, ажәабжь ишаԥхьо. Абригьы ҳахьхьеит шәареи сареи ҳабжьара, ишәгәалашәо, цыԥҵәахак аажәга ажәабжь аҟынтә ҳанысҳәа, ара шәтәами? Аилыргара шәалагоит, ажәабжь. Цыԥҵәахак аажәгы ишалаго, ихьанҵәо, абри иаазырԥшуа хшыҩҵак алкәа, Баграт Шьынқәба ианиҩыз, ианыҟаиҵаз, ацынҵәарах зызку аилыргара шәалагоит. Урҭ шәара ишәцәеиламгозароуп, урҭқәа зынӡаскгьы еиԥшӡам. Убри аҟынтә, Аслан, ҳуҳәоит, Михаил-иԥа, уаҳзаԥхьа ацынҵәарах аҟынтә цыԥҵәаха хәыҷык. Ҩымз ҵуеит абар, Ҭырқәтәыла, Сириа уҳәа имдо саауеижьҭеи. Аха Заурҟан заҵәык ида аублаак дсықәымшәацт. Издыруада, аҭаҳмада диашазар? Жәларык дырцынҵәарахзар? Ус даацәырҵуеит Заурҟан. Уажәы еиқәаҵәа маҭәала дилаҳәоуп. Ари убома, дад ҳәа, иааган иаасырбеит, иаазыхәхәаны, махәарк аҟара аура аманы, ажьак сацәиаҵәа хьыкәкәа, абаҩҭбыкь. Ари қәрала зегьы иреиҳабыз Соулаҳ иҵәахны иман. Аԥсра даналага, сара исиҭагәышьеит. Абри исымхуа амаҟагьы, аҟамагьы. Амаҟеи аҟамеи иреихатәын, аха абыкь жәларык ирҷаноуп. Исгәалашәоит, абри уа абыкь Аублаатәыла ҳанынхоз саб Ҳамырзагь иман. Уи абжьынгалак ҳазлатәаз зегьы ирдыруан харантә иааз асасцәа саб ишиҭааз. Нас, иахьагьы игароуп уи абыкь абжьы. Сызлатәоу зегьы ирдырроуп, зжьы салҵыз сан шыбзиахә дшысҭоу. Абасгьы иҳәан, абыкь иманы дындәылҵит аҭаҳмада. Амӡырха ахықә днықәгылан, абыкь неиҵыхны инеиҿеикын, асра далагеит. Убри аҽны ада Ахаан исмаҳацызт убри абыкь абжьы. Ахы зықәшәаз алым ахәаабжь акырӡа иеиԥшын иара. Ицон, ахыбра иахылҵуа алҩаҵә еиԥш аҳауа иалххо ишаҵәы-шаҵәуа, игәаҟ-ҵәаҟуа. Изаҳауаз зегьы аҽыр-ҽырҳәа иарҵәыуаратә еиԥш. Нас, ихәҭаӡамзеи, минуҭқәак ирыдымзаргьы, ҳшьапы ҳақәгыланы, ҳхылԥақәа ҳхыхны ҳџьабар? Игоит. Адунеи иқәыҩуеит аҵыхәтәантәи аублаақәа рбыкь абжьы. Дасуеит аҵыхәтәантәи асолдаҭ, аҵыхәтәантәи абду, аҵыхәтәантәи ашәаџьҳәаҩ. Ҭабуп. Еилышәымкааи арассказ ишаԥхьатәу? Шәара убра шәыҟан, шәара ижәбеит, шәара шәҽалархәны иҟоу зегьы шәара шәылаԥхьа иеисуашәа абас иаԥхьатәуп. Иаҳҳәап, абыржәы абри еиԥш аҳәоу, исҭахуп исымазарц аԥсҭазаара ԥшӡа. Зегьы ирҭахуп аԥсҭазаара ԥшӡа рымазарц, ус ами? Аха азнеишьа иаҭахуи убри изын сара исымазарц аԥсҭазаара ԥшӡа? Иаҭахуп аусура бзианы, ақәԥара, аибафара, абарҭқәа зегьы. Абри аҳәоу шаҟаҩ ҳаҟоу аҟара еиԥшымкәа иуҳәар улшоит. Избан акәзар, аӡәы, иаҳҳәап, аԥхьаҩ абас даԥхьоит, егьи абас даԥхьоит, аха хадара злоу ҟаиҵар, адыргақәа дрыцклаԥшны, иҽалархәны даԥхьар зегьы акоуп. Исҭахуп исымазарц аԥсҭазаара ԥшӡа, сҳәеит. Ҽаӡәы илҳәоит, исҭахуп исымазарц аԥсҭазаара ԥшӡа, лҳәеит. Уи абас абри уаҵәы аҵалҵоит, даҽаӡәы алирика аҵаҵаны илҳәоит, исҭахуп исымазарц аԥсҭазаара ԥшӡа, шьыри. Ҽаӡәы абас иҳәоит, ҽаӡәы дақәыӷәӷәаӡом, исҭахуп исымазарц аԥсҭазаара ԥшӡа. Избан акәзар, ажәақәа еиԥшуп, аха аҳәашьоуп аус злоу. Аҳәашьа дасу шаҟаҩ ҳаҟоу аҟара, абриаҟара еиуеиԥшымкәа рыла иаҳҳәар ҳалшоит. Римтәи апоет Гораци убас иҳәеит: уара, иҳәеит, иуҳәо џьасшьарц уҭахызар, иџьашьа уара ухаҭагьы, иҳәеит. Уара иџьоумшьаз, уара иуҭахымхаз, уара уззымблыз аӡәгьы дыблуа дузыҟаҵаӡом, егьџьеишьаӡом, дагьузарԥхьаӡом. Абри иҟынтәоуп аԥсуаа ишырҳәақәо иҭаракгьы: уеинҟьашьа сыкәашашьоуп ҳәа. Ҳара аԥхьаҩцәа ҳшаԥхьо еиԥшуп, ҳара ахәмарцәа ҳшаԥхьо еиԥшуп, шәаргьы азал аҿы итәоу шәыӡырҩышьа, шәхымҩаԥгашьа шыҟало. Абри жәдыруазарц сҭахуп, ҽазны ишәымҳәан, шәара ԥшӡала шәаналгалакгьы, ҳара абасоуп изаҳдырҵаз ҳәа. Абри ушәмыԥхьан. Уаҳа акгьы сҭахӡам сара сыԥсҭазаараҿы. Шәара ииашаны иаԥхьои, ииашамкәа иаԥхьои, ажәеинраала ус изырԥшӡои, абарҭ еилшәыргозарц. Уи шәара ишәуалԥшьоуп, ҳәарада. Зынӡаскгьы шәара ишәуалԥшьоуп. Уажәы зҵаара шәымазар, сышәзыӡырҩуеит. Иҭабуп идуӡӡан даараӡа аинтерес зҵаз алекциа азыҳәан. Исымоуп абри азҵаара. Излеиԥшыми акино актиори атеатр актиори? Нас аҩбатәи азҵаарагьы, шәгәы ишԥаанаго, ауаҩы даниуа ицирами убри аҟазара, актиор аҟазара, нас ауп аус анадуло инеихауҳауа, мамзаргьы ус актиоррагьы аҟазарагьы анцәа иулаиҵароуп ҳәа. Ибҳәаз азҵаарақәа иашоуп. Акино аҿы ихәмаруеи, уажәы иҟратәеит. Убас иахьӡуп ҳара ҳфакультет, акино театр, актиор театр икино ҳәа иахьӡуп. Избан акәзар, атеатр актиор уи иусумҭа иаҳа иуадаҩуп, избан акәзар, уи идыруазароуп имч-илша. Уажәы иахьа 15 минуҭ рыла аспектакльқәа аанҵәоит, аха ус иҟаӡамызт анкьа. Хә-сааҭк ицон, хә-сааҭки бжаки ицон. Убри актиор имч-илша ишәаны имазароуп, аҵыхәтәантәи афинал ахь даннеиуа иԥсы маҷымхарц азы. Дшыҟац дыҟаны иааирԥшуаз, акино аҿы ихәмаруа, уи иҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп. Адубльқәа рацәоуп. Уи акы. Ҩба, хәҭа-хәҭалоуп дшыхәмаруа. Абри ҩажәак иҳәоит, иҭырхит. Стоп! Рыбжьы дыргеит. Аҳа, иԥсы ишьеит, длеиуеит, дагеит. Нас еиҭалагоит. Уажә хаҭала сара шәсазҵаауазар, сара акино аҿы ахәмарра исҭахӡам. Избан акәзар, сара бзиа избоит аспектакль ахы инаркны аҵыхәанӡа угәеибафара, уҽак уҽазыҟаҵаны афинал ахь ункылсуа. Убри иаҳа актиор иаҳа ихәыд, насгьы зегь реиҳа излабзиоу ахәаԥшцәеи иареи еимадоуп. Ахәаԥшцәа ргәеисбжьы иаҳауеит, ахәаԥшцәа рыԥсыԥ еивгашьа иара иаҳауеит. Ари даараӡа акраҵанакуеит, игәы ҟаҵагоуп актиор изы. Агьи аиашьик гылоуп, иҭарыҩуеит, нас даҽаӡәы, иахьӡи, абжьы хаиҵоит, даҽаӡәы ҽакы хаиҵоит, убри аҟынтә актиор изы ихадоу атеатр аҿы аусуроуп. Акино аҿы аҽҭыхра иаҳа имариоуп, арежиссиор дыӷәӷәазар. Зегь акоуп, дирԥхашьаӡом, актиор ихәмарыз џьа дкылигоит. Аха убри актиор иԥсыҽу асценаҿы, мшәарыда исҳәар сылшоит, дзыхәмарӡом ҳәа. Избан акәзар, ахы инаркны аҵыхәанӡа уи агәынкылара, азрители иареи ргәеисбыжьқәа еибаҳауа, ари даара иуадаҩуп. Иаҳа иуадаҩуп. Агьи аҩбатәи бызҵаара анцәа илеиҵазароуми? Шаҟа ҟалахьоуи, шаҟаҩ ус аган иавахьада анцәа илеиҵаз изымдырӡакәа? Иҭаацәагьы ирзымдырӡеит, иаргьы изымдырӡеит. Абжь дуӡӡа, абжь бзиа змоу дыҟоуп, аха ақәац даныҵоу ашәа иҳәоит, ибжьы иахькылсуаз иҭаацәагьы ирызгәамҭаӡеит, иаргьы изгәамҭаӡеит, уи ус иҟоуп. Ҳара абра ианҳадаҳкыло, убас рҳәоит ранацәа, рабацәа. Избан акәзар, сара аӡәгьы гәыбӷан исҭаӡом. Нас ус ргәы иаанагоит, оо, ари убасҟак дыхәмарт, убасҟак уирччо дынцәажәо, оо, ари КВН далан. Уи зынӡаск егьиҳәаӡом ҳара ҳпрофессиаҿы. КВН иалоу ибзиоуп, ҳдырччоит, егьиуеит, аха уи асценаҿ ахәмарра уи еиҳа иуадаҩуп, ирылымшар алшоит. Ани бзырччо, ҳаргьы ҳамоуп актиорцәа, амҩаду аҿы ихәмаруа актиорцәа. Урҭ убра ианыҟоу ибзиоуп, аха асценахь данеислак акгьы илымшар ҟалоит. Убри ижәдыруазар, урҭ зынӡаскгьы иԥшӡам. Сара исылоуп, сара сыхәмаруеит ҳәа, угәы зыҳәаӡаны иузыманшәаламхар ҟалоит, унапаҿы иузаамгар ҟалоит. Ари аилкаара макьана иуадаҩуп. Ҳара иҳамоуп уажәы астудентцәа, аха сара иахьа исызҳәаӡом, абри дактиорхоит, ари дактиорхаӡом ҳәа, иуадаҩуп макьана аҳәара. Аӡәы аетиудқәа еиҳа дырзыманшәалоуп. Иҟаиҵоит уамашәа аетиуд ибзиаҵәҟьаны, ацәажәарахь данеислак ицәыуадаҩхар ҟалоит. Еиҿаԥшны ицәажәара, рыблақәа еихәаԥшуа, убрахь данеислак изалымҵыр ҟалоит. Убри аҟынтә, аҩбатәи акурс анынҵәалак, абри атеатр аинститутқәа рҿы аҩбатәи акурс далганы ахԥатәи ашҟа деиасаанӡа дҭырцар ҟалаӡом, азин рымаӡам. Избан акәзар, нас иҽааиртыр ҟалоит. Убри аҟынтә аҳәара цәгьоуп заанӡа, ари дхырзаманхоит, ари дбашахоит ҳәа иҳаздырӡом уи. Зегь реиҳа аус злоу, знапаҿы днанаго, арежиссиор даараӡа акраҵанакуеит, избан акәзар, иҭаххаргьы дҭаирҟәҿоит, иҭаххаргьы дҭигоит. Иара акыр илазар, егьилымзар, уи аус еилкаауп. Еилыбкаама? Зҵаара убыс иауп. Иахьатәи аамҭазы, маҷк иадамзаргьы, ҳаԥсуа актиорцәеи ахәаԥшцәеи ирыбжьаз аимадара иаҳа ихьшәахо иалагеит. Шәгәы шԥаанаго, ишԥеиқәырхатәу убри ҳара ҳахәаԥшцәеи ҳактиорцәеи иҟоу аимадара ҳабжьара, ҳаԥхьаҟа еиқәырханы ишԥаҟалари? Уиашоуп, еиқәырхатәуп, аимадара ыӡны ишыҟоу уиашоуп, угәы ихалогьы сгәы иахәеит, уи зегьы ргәы иалоуп, ахәаԥшцәагьы ргәы иалоуп. Изхароу аҟазара знапы алаку роуп, ҳәарада. Избан акәзар, аспектакльқәа еиуеиԥшым лассы-лассы иҭрыжьуазар, аспектакль бзиақәа лассы-лассы иҭрыжьуазар, актиорцәа ахәаԥшцәа даабандаз шьыри ҳәа иҟалар, убасҟаноуп ахәаԥшцәагьы аннеиуа, аимадарагьы аныҟало. Ус акәымзар, уааижьҭеи иумбаӡацт спектакльк, уааижьҭеи думбаӡацт актиорк, шьыри амни уаха дыхәмаруама, дызбандаз ҳәа ззуҳәаша. Ҳара иаабо, хәыҷык илахьеиқәҵагоуп Аԥсынра ахаԥшьгаратә ҟазарақәа рацәахеит. Самодеятельность ҳаззырҳәо. Агьама рцәыӡит ауаа. Апрофессионалра ыӡит, иҟаӡам. Убри аҟынтә, ари зхароу атеатр ихароуп, иахагылоу ирхароуп, иазҿлымҳа, аҳәынҭқарра зегьы иахароуп. Уажә иаҳҳәап, сасдахьк дааит. Аекономика рҳәоит иашаны, аекономикатә ԥсҭазаара ыҟаӡам, аха дааир, сынтәа шаҟа мандарина ҭаугалаз иауҳәома? Ҳәарада, иҭаххоит атеатр ахь сыжәга иҳәоит. Уара иумазароуп дахьноугаша, уара иумазароуп аклассика, уара иумазароуп уара ухатәы драматургиа. Абри ҳара ҳтәоуп ҳауҳәароуп, абри абас иурбароуп. Абасҟаноуп аҟазара ахаԥшьгаратә иаҳа ахшыҩ ахьазыршьҭуа, уи ииашаӡам. Апрофессионалцәа ҳаҭыр рықәҵатәуп, апрофессионалцәа азыҟаҵазароуп, апрофессионал деилаҳәазароуп, апрофессионал игәы бзиазароуп, ихәмарша арольқәа имазароуп, дцәыругалароуп лассы-лассы, убасҟаноуп шәарҭ аҿаргьы, абри уаха дыхәмаруеит, абас иҟан анкьа. Абри уаха дыхәмаруеит ҳарҳәеит, ҳнеироуп, даабароуп ҳәа. Ус иҟамлар, актиорцәа шәҭахымхар, ихәмаршьа узҿлымҳамзар, иуҭаххаӡом анеира, ҳәарада, зегь уск рымоуп, амш згәы аӡәгьы дыҟаӡам иахьатәи аамҭазы. Абриоуп иҟалаз. Уи аиҳабыреи ахәаԥшцәеи атеатр амаҵ азызуа аԥхьа иргыланы иаҳхароу усуп. Иацклаԥшырц зыхәҭоу убри исахьаркны аԥхьара, убырҭ иаҳа иацклаԥшуа иалагоит ҳәа убас еиԥш сгәы иаанагоит, избанзар, ас еиԥш иҟоу азҵаара ҳара акафедраҿы акәым, иара аус дырраҭараҿынгьы ишьҭаҳхны ус еиԥш сазыӡырҩны, избаны, исаҳаны ҳәа исгәалашәом. Даараӡа оригиналтә ҟазшьа амоуп иахьатәи шәлекциа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сахьтәаз сзызхәыцқәазгьы акыр ҟалақәеит, абыржәы ахаангьы сымҳәац, уажәы ишәасҳәар сҭахуп, ауаҩԥсы иеиуеиԥшым, нас, акризисқәа дрықәшәоит, усоуми? Ԥсҭазаараҿы аманшәаларақәа шыҟоугьы, иманшәалам аситуациагьы даналашәо даараӡа ирацәоуп. Игәы данҭахәыцуа аамҭа азыҳәан, игәаҿы ицәырҵуеит, ижәеинраалазаргьы, жәеинраалак акырӡа шықәса раԥхьа дзыԥхьахьаз, ииҵахьаз. Ашәа акәзар, убри ашәагьы иаҳа иқәыԥшра иадҳәало, иаҳа убри акны, убри шәак цәырҵуеит. Ҳара аҵара анаҳҵоз, нас, акыр шықәса раԥхьа ашкол аҿы аԥсуа литература абзиабара зынӡаск даҽакала иаҟан. Аԥсуа литература зымҵоз, ашкол аҿы бзиа изымбоз аҵаҩы дыҟаӡамызт. Уажәы еиԥш акәӡам, уажәы уалбаагас ишыҟоу акәымкәаны, бзиа ирбон, ирҵон, уамыԥхьогьы ус еиԥш изыҟалаӡомызт. Изхысҳәо убриоуп, иаҳҳәап, џьара кризиск ансымоу амомент азыҳәан, сара схаҿы иаразнак иааиуа, сара шьала-дала исзааигәоу иџьашәшьаргьы ҟалоит, ажәеинраала, Леонти Лабахәуа иажәеинраала «Бжьы ҩныҩуамызт, бжьы ҩнаҩуамызт, слампа аарла илашауан, сыгәҭыхақәа уԥшьа ҳәа рҳәомызт, схәыцра амшынха еилашуан». Ну, аԥсуа поезиагьы шамахамзар, нас, сзызмыԥхьац акагьы ыҟаӡам, аха абри сзахымсӡеит сара сыҩныҵҟатәи схәыцрақәа рганахьала. Убри аҿы сааиуеит лассы-лассы. Ну, ашәа аӡбахә сҳәаӡом, уи даҽазны. Изхысҳәаауа, уажәы шсаԥхьаз акритика сзыжәмун. Мамоу, мамоу, логикала шәаԥхьеит. Иахьатәи алекциа даараӡа иҵоуран, иаҳҳәар ҳалшоит, аԥсуа бызшәа дуӡӡоуп, Баграт Шьынқәба дуӡӡоуп, Баграт Шьынқәба ҳәаа змам ибызшәа аԥсаҭаҵараҿы, иара аԥсуа ажәа исахьарку аԥсы аҭаҵараҿы Софа Агәмаагьы даараӡа дуӡӡоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аефир аҿы иҟан акафедра алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иҭабуп.